Halo, selamat sore untuk semua sahabat YouTube. Saya Leo Marbun LED dan aksesoris. Ini ada satu unit pemasangan Suzuki Satria FU, sahabat YouTube. Ini pemasangan klakson double klakson ya. Kalau untuk daerah saya Sumatera Utara ini Avanza katanya nih. Ya kalau klaksonnya sahabat YouTube yang double 2 seperti ini. Ini kalau mereknya motor Powerhold ASL. Nah, ini yang 12 volt. Kalau seri nomornya dia ini sahabat YouTube DL962 12 volt. Jadi kalau untuk tutorial pemasangannya kita menggunakan relay. Kalau relaynya sahabat YouTube ini lebih aman. Ini kita menggunakan jack atau skun ya, skun kuningan. Ini tujuannya sahabat YouTube untuk mempermudah kita memasang. Dalam arti kata tidak ada nyolder lagi atau penyambungan di sini karena terlalu rumit nanti untuk melilitkan kabel ya. Jadi kalau untuk memakai skun atau jack kuningan ini lebih mempermudah kita pemasangannya. Jadi pada sahabat YouTube, kalau untuk cara pemasangannya ini saya sampaikan secara lisan dulu ya sahabat YouTube ya. Nanti saya perlihatkan yang saya sampaikan kepada sahabat YouTube lebih detailnya lagi. Jadi kalau API 8586 itu menuju ke klakson. Ini dia. Ke soket klakson. Jadi kalau yang untuk 87 ini menuju ke soket klakson yang mau kita tambahkan seperti ini sahabat YouTube. Ini kan ada dua nih. Ini kiri dan kanan 87 menuju kemari. Nah, kalau untuk yang 30 itu ke api kunci kontak atau api langsung ya. Yang di sini dari relay ke kunci kontak. Jadi nanti sahabat YouTube, ini saya perlihatkan ke sahabat YouTube macam mana delaynya. Lebih detailnya lagi nanti kita perlihatkan. Jadi kalau sebelah ini di sini, sebelah saya letak di sini. Kalau sebelah lagi kita letak di dalam tempat standarnya. Karena kalau di sini dua-dua sahabat YouTube itu tidak bisa muat ya, tidak bisa kita masukkan. Jadi ini saya pause dulu agar sahabat YouTube bisa lihat lagi nanti keterusannya seperti apa. Ya mengingat menimbang dan memutuskan sahabat YouTube, RAM HP saya terlalu kecil, jadi terpaksa saya pause dulu. Oke? Karepmu.